kanpanny netwayaz Le Morne i demare sa wikenn e i pou ale ziska ver Dimans koumsa. E se sa topik ki nou pou aborde ozordi. E zisteman, lo plato Bonzour Sesel ki nou zwenn mwan, i son depite sef egzekitif, Msye Raoul Mungroo, kot LWMA, e osi nou annan madanm ki'n zwenn mwan la bomaten, Brigitte Roucou, li ki i manager kot Waste Management laba, in zwenn mwan. Nou pou koz en pti pe lo kanpanny netwayaz Le Morne, parey mon dir, ki demare sa wikenn, nou pou vwar en pti pe kwa ki pou annan, ki nouvo, i annan osi launching ki pou ganny fer, koz en pti pe lo separasyon salte, ki mannyer i pou ganny fer, kwa ki gratwit, kwa ki pa gratwit, e ki mannyer ou zer ou salte once ki nou ariv lo landfill. Alor, Sesel, form parti nou konversasyon la bomaten, koz avek nou, anvoy ou kestyon, sizesyon, menm rekomandasyon ki ou annan, e si ou sa endividi piblik an zeneral ki fer li tou byen, tou le lannen ki annan sa kanpanny, alor koz avek nou la bomaten e anvoy tou bann kestyon ki ou annan e fer ou konfortab pour topik konversasyon. Msye Mungroo, Madanm Roucou, bonzour. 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 Konman zot ete, lapli bomaten la? Wi, bon pe. Pa'n zwenn? Nou'n zwenn. Tonm ladan menm? Wi. Mon pa'n zwenn li, mwan, selman letan mon'n sorti lakour, konman ou a dir ti annan loraz, pe konmans fer tapaz. Mon'n ganny sans ariv isi, apre ki'n tonbe deor. Nou'n zwenn. Tou zot in zwenn. Wi. Selman sa i marke fer ou for, sa zot dir, non? Wi. Pas dan lapli, loraz, konmsi. Wi. Demande en pti lapli, ase. Demande, non? Wi. Selman ler konmsi ou pa leve ki fer mal. Zisteman, nou pe koz lo kanpanny netwayaz Le Morne ki konmanse 16, 18, 19, sa wikenn. Nou koz en pti pe lo la, nou prezant, petet annou konmans avek lansman. Bonzour, Miss Carole, mersi pour envit mwan e bonzour ser oditer. Dabor, tou le, parey i tradisyon, ou kapab dir, tou le lannen nou selebre, an Septanm, nou selebre Clean Up the World. E sa i pa en leksepsyon, i zis routine. Routine, anyel. I ete. E zisteman la ki keksoz in large, pa totalman, lo nou kote osi, akoz i ankor annan sa, ou bezwen still pran prekosyon. Non, i annan sa prekosyon, akoz ler nou dir Clean Up the World, ler nou dir kominote i vini, bann group i vini partisipe, toultan ler ou pe met group ansanm, you never know kwa ki kapab apre arive. So nou toultan pe pran sa prekosyon, nou an gard, lo nou gard pour sa. Me selman nou pa'n kapab fer li pour 2 an, sa laspe anmenn bann diferan group dan lakominote i partisipe, be la nou konmsi nou byen kontan pour akeyir sa bout kot nou partaz, nou vin ansanm e nou netwaye, nou kit Sesel prop. Enteresan, sa lannen son lansman i fer La Digue. Wi, sa lannen nou fer li La Digue. Annefe, pa premye fwa, dernyen fwa nou ti La Digue pour lansman ti 2018. Apre in Praslin, 2019, apre nou antre dan COVID, e nou dir, why not retourn Praslin, retourn La Digue. Retourn La Digue. Ankor, e fer sa lansman laba. Petet dimoun pou demande akoz nou retourn La Digue ankor? Nou'n swazir La Digue akoz avek, konnen pour relans ladan, annan bann group pour partisipe, nou'n dir, be, annou konmans ek La Digue. Toultan nou fer li lo Mahé. Nou dir, be akoz, why not fer li La Digue? E apre osi, ki'n arive, se ki nou pe travay avek diferan partner. E sa fwa si, an se moman, right now, nou annan en group, nou pe travay avek Seychelles Prison Services pour nou kapab ganny zot as part of zot bann progranm reabilitasyon bann kondannen. Zot pe fer progranm ansanm ek nou kot i annan bann inmates i deza lo La Digue la, pe konmans sa travay e i antre ansanm sa semenn, apre i antre pour sa weekend clean up. Zisteman, letan ou koz Seychelles Prison, Commissioner of Prison ti la semenn pase, zisteman, ti pe koz lo Prison Week, ki ti, in konmans depi semenn pase ziska la, e ti pe nonm sa bout La Digue, e ti dir pa pral tro detay, e la ou la, prezan ki ou'n al en pti pe pli an detay, savedir i konfirmen. I konfirmen, wi. I konfirmen as part of Prison Week, zot bann aktivite, e zot pou rann dan la, konmsi rann sa dan lasosyete. E li, lansman i le 16. Clean Up the World, son lansman i le 16 pou ganny fer La Digue. I annan bann dimoun i ganny envite. Apre, an menm tan, i annan bann lezot group, bann lokal, nou annan en komite ordinèrman nou fer, e bann manm i ganny envite, ek bann lezot delege. E si nou al en pti pe, petet, COVID i pa'n fer keksoz byen pour serten landrwa travay, petet pa'n dan lavantaz personn, parey ou dir, bann dimoun ki ti abitye on board, zot in bezwen redwir ouswa pa involve zot en pe pandan COVID, me la keksoz in, pa dir COVID in ale, me selman in redwir en bon pe, selman eski bann menm dimoun ki'n toultan la avek zot, ki la sa lannen in pare pour rejoin? Sa ki mon kapab dir, pour sa 2 an ki nou pa'n kapab fer li lo sa lanpler, nou'n fer li clean up, selman nou'n fer li en lot lanpler. En pti lanpler. En pli pti lanpler, wi, e nou pa'n involve bann group. Sa, i annan bonpe group travay, sirtou, pe enterese. Akoz sa, ou konnen, i form par en serten servis, en serten mobilizasyon dan zot landrwa travay, kot, ou konnen, i anmenn ou travayer ansanm, ou fer bann travay dan lakominote, pour limaz ou lorganizasyon, bokou zot tap into that. So, alor, i annan bokou ki'n rann lapel, be selman nou still ankor annan bann plas ki, ansanm ek DA, nou'n selekte bann diferan sit ki nou santi bann hotspot ki demann ganny sa latansyon pour netwaye, lo later Leta, lo later prive, oubyen bann landrwa ki i pa pour personn, ou kapab dir, selman dimoun i asosye, i vini, i vin asize, i vin, kot dimoun i asize, i en defoulman, zisteman, sa landrwa i sali, oubyen dan bann landrwa ki annan bann illegal dumping, e nou pe touzour envit bann dimoun, bann group, ou kapab vin konman endividi, oubyen ou kapab vin konman group travay, e sa i fasil, ou annan zis pour call nou lo nou hotline, 2822 600. 2822 600. Wi, sinon ou kapab pas kot nou lofis, Mahé, parey La Digue, nou annan lofis lo tou le trwa, ganny kontak ek bann zofisye, e nou kapab donn ou, anrezistre, akoz ou bezwen anrezistre pour nou kapab ganny en lide kantite dimoun, kote pour plas ou, akoz apre, form par sa, ler nou lans lapel pour dimoun vin partisipe, nou osi bezwen donn zot sa sipor. So, i annan bokou sipor nou donn zot lo diferan nivo, depan de ler ou anrezistre, ou annan bann, si annan okenn request ou anvi fer, la prezan ou met lo la, e nou travay avek ou. Zisteman, Msye Mangroo pe koz lo lanrezistreman, e Madanm Roucou, lanrezistreman i tonm dan ou portfolyo. Nou annan en kou lo sa prosedir lanrezistreman li menm, ki mannyer i pou deroule? OK, bonzour zot tou. Tou dimoun ki a lekout, form lanrezistreman i kot tou bann DA's office. Zot annan ziska le 14 pour zot ariv kot DA. Le 14, sa dir le 12, wi, le 14. Non, nou ti donn deadline le 7. Me selman, epi ler nou gete, nou'n extend en pe, akoz le 7, mon krwar dimoun pa ti ankor pe konnen kwa ki pe arive, nou'n extend ziska le 14. Parey mon dir, tou form i kot bann DA's office. Zot annan pour al kot DA, laba DA ava eksplik zot ki annan lo form, kwa ki annan pour zot mete. Ler mon koz form, i pour endividi, group ki pe partisipe, epi pick up osi. Eski sa form i neseserman parey pour endividi avek bann group? I preski parey, wi. Akoz nou bezwen bann lenformasyon pour nou konnen egzakteman ki bor ki ou pe netwaye. Konpran? Wi. En pe lo sa lannen, lanrezistreman selman fodre lanrezistreman i ganny fer. Wi, fodre ganny fer, fodre ganny fer pour nou annan en serten kontrol, mon kapab dir. Letan nou koz kanpanny netwayaz lemonn, parey nou konnen i en evennman ki anyel, avan ti zis enn, me selman sa enn li ki ganny fer Septanm, i enn ki mazer. Me konmela zot in adapte en sistenm ki zot fer bann pti mini clean up tou par lannen, ki annan trwa ou kat, mon krwar, ki zot ganny fer. Wi, nou annan kanpanny netwayaz, nou annan li kat fwa dan lannen. Nou fer enn apepre otour pre avek Pak, enn avek Lendepandans an Zen. Nou fer enn la, Septanm, apre nou fer enn otour sa peryod Nwel. E sa enn Septanm, i sa enn mazer, akoz sa enn Septanm i involve sa de laspe, i involve, ler nou dir clean up, nou'n sanze, nou pe evolye, parey dan tou keksoz ki ou bezwen fer, adapte keksoz avek realite sitiasyon, nou demann dimoun pour anmenn zot salte lo landfill. Nou'n arete sa zafer, nou pase, nou kolekte. En pe letan nou'n arete fer sa. En pe letan nou'n arete sa. E anmenn ou salte kot landfill, triy ou salte dan ou pick up, ler ou vin lo landfill, ou benefisye, si ou salte i triye ler ou ariv kot landfill, Mahé, Praslin, La Digue, ou pa peye. It's free. It's free. E par kont, si ou vin ek ou salte, i pa'n triye dan ou pick up, e napa en fason ler ou pou ariv lo landfill pour ou kapab triy li, then ou pou bezwen peye. Menm si salte kot lakour. E clean up Septanm, nou pe target salte lakour, menm salte biznes. Salte domestik, sa ki nou dir salte domestik la. Salte domestik, wi, sinon salte dan bann, sorti kot bann lorganizasyon komersyal. E sa ki enportan, se triy ou salte. Petet si pou annan en lanfaz nou pou mete, nou pou dir triy ou salte akoz nou tou nou pe koz triy salte, me selman triy salte i vin konman en kiltir, ou bezwen enkilke dan ou, triy ou salte, konmkwa ou a benefisye ek sa servis. Zisteman, si pa'n triye, konbyen i bezwen peye? En dimoun, en endividi, sa group, konbyen zot bezwen peye? I depan tonaz ki i vin avek. I depan ton laz, i depan ton laz, i konmans par I diferan, diferan pri, i diferan pri. Sak group salte i annan en kalite pri. I napa en pri fiks pour sa. I depan ou ka salte ki ou pe vin avek. Ler i vini, dizon, li, sa group, oubyen sa endividi, son salte dan en sel pick-up, en transpor, selman i pa'n separe, i pa'n triye. Ki mannyer i fer? I bezwen vid lo landfill, triye, oubyen annan dimoun ki sa? Ki pa arive la? Ki nou fer, nou, pour bann, annefe, e sa osi, depi letan, depi, akoz dan bann lezot peri, dan bann clean-up, bann lezot pti clean-up ki nou fer, nou met lanfaz lo tri, lo zis sa tri salte, napa sa group, sa laspe partisipasyon dan lakominote. E nou war dimoun i vin rann lapel byen. Zot fer sa byen. Sak fwa i annan netwayaz, kanpanny netwayaz lemonn, be it mini clean-up, the major one, dimoun i partisipe an gran nonm. Wi. E sa nou dir sapo pour manm pep Seselwa, akoz nou war zot, sa laswaf pour antre dan sa nouvo, zot angaze, zot angaze ladan. Sel ti keksoz, ti problenm, se ki kekfwa letan in ariv deadline, dizon dimans, lendi ler ou pase, i annan kek dimoun ki'n mete, konpran, se zot in mank zour. Nou pou toultan gannyen sa, bann keksoz koumsa. De zour apre, trwa zour apre, i ankor la. I annan salte ki still la. Nou pa tro ganny li konmela, petet sa ti letan COVID, nou pe gete ki mannyer keksoz pou deroule la. Me selman, nou war dimoun i vini. I annan menm i vin dan son transpor. Akoz ki nou pe fer, nou dir ou tri ou salte. Nou pa expect, nou gid zot osi lo nou poster. Nou annan nou trwa poster. En poster i koz en pti pe an zeneral lo clean-up. Lot i dir nou ki klas salte nou pe koze. Savedir kalite salte nou pe koz nou salte la, feyaz, salte ver, nou pe koz nou salte elektronik, bann vye televizyon, bann televizyon ki'n kase, etsetera. Nou pe koz nou bann salte dibwa, oubyen salte konstriksyon. Feray. Nou pe koz nou feray, veto, scrap metal. Apre osi nou pe koz nou bann bulky waste, en pti pe fridge, ki en pti pe gro, en gro dip, keksoz koumsa, matla, bann keksoz koumsa. E sa bann sa group salte ki nou pe targete, e ou vin avek dan ou pick-up, ou kapab plas li dan ou pick-up, ki fer li fasil akoz i enportan ler zot vini osi, sirtou si ou annan pick-up salte, zot bezwen anmenn en dimoun pour la, akoz nou annan bann diferan landrwa ki nou'n mete pour stockpile diferan kalite salte, e sa i ede ler pour nou process li pli tar osi. Madanm Courbet, pour bann dimoun ki pa kapab ariv lo landfill, kekfwa pa mwayen transpor, napa, bann dimoun ki pran zot salte domestik, oubyen bann parey ou'n nonmen la, zis zot pe met bann parey dan tou distrik, Praslin, La Digue, i annan bann bin partou dan sak distrik, bann bin ver, bann sa, zot pe met la. Eski, ki mannyer pou deroule pour zot? Pa pe kapab ariv lo landfill. Pour bann dimoun ki, nou ankouraz bann dimoun ki pa pe kapab ariv lo landfill pour pran kontak avek zot DA. Sanmenm ki nou pe fer sa lanrezistreman transpor osi. Si nou konnen, nou kapab ede lo la pour vin tire. Konpran? Selman fodre zot pran kontak avek zot DA pour nou konnen. Si zot pa dir nou, nou pa pou konnen, ou konpran mwan? Sanmenm kekfwa epi donk pou pas, pou war kot sa in la, in mete, i reste la, i reste la, konpran mwan? Fodre zot annan kominikasyon avek zot DA ek nou, pour nou kapab fer sa event en sikse. Savedir, si ou pe regard nou la bomaten, parey reprezantan LWMA in dir, si ou pa pe kapab ariv lo landfill, al dan ou district administration, koz avek ou DA. De tout fason, letan ou fer lanrezistreman, mon mazinen sa bann lenformasyon pou ganny dir. Sinon, fer parey dan, avan, mon mazinen, menm avan COVID, ti annan sa sistenm ki de trwa nou vwazen, nou rod en transpor, nou met nou enkilke ansanm, nou met nou salte ansanm, e nou en sel, nou met de voyaz lo landfill. Mon pa konnen si sa i ankor le ka. Wi, annefe, sa menm ki nou ankouraze, akoz Clean Up the World i en letan kot i montre volontarya, volunteerism. E i anmenn kominote ansanm, i anmenn fanmir ansanm. E alafen di zour, sa laspe salte la, lakominote la, i afekte, i enpakte lo nou tou. Nou tou. Konpran? Alor i enportan nou tou nou asosye pour nou kapab netwaye e depoz li kot neseser. E zisteman, ou'n deza la pe konmans vwar en pti promo ki pe ganny pase detanzantan. LWMA in fer zot pti promo zisteman pour sa kanpanny netwayaz lemonn ki pe pase, pe endik ou ki pe vini sa wikenn la, ki ou pou fer. E zisteman, nou pran en pti, de trwa segonn pour pas en pti kou lo sa promo. Direkteman kot landfill, lo Mahé, Praslin ek La Digue, san bezwen pey fre landfill. A kondisyon salte i ganny triye dapre sak klas e ganny anmennen separeman. Silvouple, evite met sa bann salte dan bin piblik. evite met sa bann salte dan bin piblik, ki pli bon ankor, si ou ganny sans triy ou salte depi kot lakaz, ou'n separ li byen dan transpor, it's for free. I pou nanryen letan ou anmenn lo landfill, me si ou pa ganny sans separe, me selman pou anmennen, bon, anmennen menm, me selman pou pey en larzan, parey Madanm Roucou in dir, i depan lo tonnaz ki ou vin avek. Wi, lo kilo, lo tonnaz ki ou vin avek. Savedir, si ou vin trwa, kat pickup sorti dan en sel direksyon, ou pou bezwen pey sak tonnaz. Wi, wi. Savedir, anpes sa bann keksoz, net konmans la, apartir ozordi la, konmans gete ki annan deryer, partou dan store, konmans separ li, depi dan lakour menm, met par pti ta, green waste, salte feray, salte parey Msye Roucou, Msye Mangru in dir la, i neseser pour ou separ li, akoz i fer fasilit zot louvraz osi, wi, lo landfill. Definitivman, akoz i sa bann salte, nou pa pe al, rezon nou triy nou salte, se akoz i annan en demann pour ou apre process sa salte parey, zis salte ki parey. Si nou pou al melanz nou salte, apre ou pou vini, ou pou le envestiser pou anvi vini pour vin fer en travay. I pou vin difisil, ou konpran? Selman i enportan note osi ki nou, nou pa travay nou tousel, nou partner avek, apard bann lezot minister, nou parent ministry, Minister Lanvironnman, Departman Lanvironnman, nou osi annan bann lezot partner, bann NGOs nou partisip avek, i annan bann lezot minister, antite dan gouvernman, e menm dan, so, pour sa clean up ki la, nou travay avek bann dimoun ki angaze dan sekter salte, e la spesifikman, mon pe koz, mon, i annan Recoil, lakonpannyen ki li angaze dan reprocess delwil, cooking oil, delwil lakwizin, nou kapab dir delwil ize lakwizin, apre nou annan Seglas, ki li spesyaliz dan vit, bann salte, oubyen bann po, bann resipyan vit, an ver. Apre nou annan nou bann lezot Predeem Centers and Recyclers ki angaz zot dan PET and aluminium cans, sa in toultan tradisyonnelman la. E anmenmtan nou annan bann lezot partner osi. Letan nou pe koze, i annan bann dimoun ki pe ekout nou, i annan en call ki'n antre, ki'n dir Msye Raoul, si kapab re-eksplik en pti kou ankor sa zafer salte domestik, letan pou al met dan bin, pa tou dimoun ki pe ganny konpran ki mannyer pou met salte dan bin. Wi. Ler nou koz nou clean up the world, nou pe koz nou de laspe. I annan kominote, i vini, i asosye, i netway landrwa, e sa nou pe koz nou plastik, boutey, bann goni, vye larou, sa i asosye ansanm, sa mon pe dir zot, ler zot pe fer groupman, zot bezwen anrezistre atraver zot DA, atraver nou lofis osi, zot call nou, nou ganny lenformasyon, nou diriz zot, zot bezwen anrezistre pour nou kapab, konman dir, donn zot sa sipor, take care of zot, plas zot en landrwa, konnen ki ler zot konmanse kolekte salte apre pour zot, pour asiste zot. Apre, i annan bann laspe kot dimoun i bezwen pran linisyativ lo li menm, sak lakour, oubyen bann biznes pour ler i netway kot li, defalke en pe bann gro salte, anmenn kot landfill. So, ler nou dir salte domestik, nou pa pe dir salte manze nou. Clean up the world, nou pa pe target sa salte manze akoz sa i al dan bin, bann bin ver. Bann bin ver. Nou pe koz nou bann en vye bouret, en vye larou, en matla, en pe fey tol, bann keksoz koumsa, ou konpran, en fridge kase, etcetera. Sa ki nou pe targete, vye cooker, lo tou le trwa zil, e sa ou bezwen, parey nou'n dir, eksplike boner, asosye, sinon si ou annan pickup, oubyen menm ou napa bokou, anmenn dan ou loto, ou vini ou depoz, ou anmenn li landfill. Sirtou Mahé, i en aktivite kot i ase prop, akoz kot nou resevwar sa salte, i pa neseserman anler lo landfill, i en lot landrwa. Praslin, La Digue i en pti pe diferan, ou bezwen antre anndan dan landfill e plas ou salte. Me selman lafen di zour, se sa bann salte ki nou pe targete. Ki pe ganny targete. I annan dimoun lo La Digue ki pe ekout nou, i dir bonzour Carole ek ou de envite, bonzour osi. Bonzour. I dir nou, nou war Prison Service La Digue, i dir felisitasyon, nou anvoy zot konpliman. Mersi. E in demande ki zot rol, Msye Raoul, Msye Mangru in eksplike, mon krwar si ou fek zwenn nou, in eksplike byen boner kan nou'n konmanse akoz launching i fer La Digue, e bann La Digue parey ou war, e Msye Mangru in eksplike a ki zot rol laba lo La Digue. I dir, "Morning, Carole and guest," en lot text, i dir, "Mon le zis fer rapel ki sa zafer Clean Up the World, kot i konsern pey pickup pour al zet salte, i en problenm. I pli fasil pour met dan bin senp, fini. I tro ser pour pey en pickup ou de trwa pickup, sirtou si ou reste lwen. Sa zafer triye ankor plis problenm." Ou le reponn sa, Miss Roucou? Triye, parey i dir, triye i pa en problenm li, selman i konmans kot nou. Si nou anvi fer keksoz, i konmans kot lakour. Egzakt. Ou konpran mwan? Sa menm lontan, zis nou ti met tou ansanm. Me la nou vin lo en lot, nou pe move lo en lot nivo. Nou pe dir ou tri kot ou. Konpran? Anmenn kot nou. Be parey nou'n dir, parey i pe dir pick up i ser. E mon dir Port Glaud avek son DA, laranzman i a ganny fer. Laranzman transpor i a ganny fer. Wi, wi. Mon konnen sa akoz la avek sa COVID la, definitivman, driver pick up. Wi. Mon panse mwan menm nou pe dir, pran kontak zot DA, DA a donn nou sa lenformasyon korek, egzakteman. Se sa nou lazans nou a gete ki nou kapab fer pour asiste zot. Vwala, Madanm Roucou in reponn pour ki'n text nou, pran kontak avek ou DA, bann lezot pti laranzman i ava ganny fer. Apre la, LWMA i antre la, li, letan DA i fini deal avek tou sa la, apre zot ava vwar ki mannyer pour fer. Me selman la ou gete, keksoz, konman si depi lakour, en fridge ou kapab triye, en vye cooker ou kapab triye, en matla ou kapab triye, lezot pti keksoz, konmsi konmans triye avan ler i al dan bin, apre la, i fer ou lavi fasil pour fasilit lavi bann lezot dimoun ankor. I annan en lot text ki dir, bonzour, avek sa pri lavi, nou tou nou konnen la pri lavi la, konmsi fer mal pour koz lo la, wi, ek pri lavi, ek pri pick up, dimoun pe zet salte partou dan tou trou, le Marie-Jeanne Estate pa kapab gete, dan tou sa santye, lanmar i ranpli ek salte, e sa ki pour zot ki pe zete pa ede pour anmase, eski napa en lalwa? Msye Mann. Wi, dabor avan nou koz lalwa, nou bezwen konpran keksoz. I fasil nou tir sa responsabilite lo nou. Ler nou al laboutik, nou al aste keksoz, i problenm, i pa problenm tou dimoun la. Tou sa ki annan larzan dan pos i aste. Me nou bezwen responsab, nou bezwen bann et responsab lo sa later. Nou annan en sel later, lemonn, e nou bezwen fer an sort ki nou pe viv, konman dir, pour pli tar, ou zanfan, ek bann zenerasyon, i ganny sa, i rezouir sa, i ganny sa bon ler, landrwa pa enfeste avek tou sort maladi, etsetera, ki anmenn vermin, i napa polisyon partou. So, i enportan ki netwayaz, Clean Up the World, i montre e ranforsi sa laspe kot salte i responsabilite sak dimoun. So, nou lo nou kote, i nou manda, e nou pou toultan ranforsi sa, nou pou toultan anvoy sa, pas lenformasyon deor. Alafen di zour, i responsabilite tou dimoun akoz, en legzanp de Marie-Jeanne Estate. Wi, dan bokou housing estate nou ganny sa problenm. E nou kapab fer nou ta, nou okouran li, akoz nou kapab fer ta, ou kapab fer ou kantite sansibilizasyon, ledikasyon ki ou fer. Alafen di zour, se sa endividi pour li konpran, ou ale, ou al zet sa laba. Ki lenpak i pou annan demen lo mwan menm mwan? Sa keksoz i ouver, lapli i tonm ladan, moustik i vini, i peple, apre i vini pik mwan, apre demen ler mon ganny chikungunya, ou konplet lasante, be ou ki'n fer sa. So, i enportan dimoun i konpran sa. E nou'n dezinyen landrwa pour met sa bann keksoz. Dan lasemenn, an deor Clean Up the World, ou annan ou bin site. Ou vini, vin met obor, i annan servis gouvernman in ofer pour kapab fasilit sa. Alor, i enportan nou tou, nou asize, nou fer reflesi konsyans, nou met servi keksoz ki annan an plas, konpran? Eski i pe endike ouswa ou vwar i manke pour dir, parey ou dir, sa sansibilizasyon ki fer sa ledikasyon, i still manke sa ledikasyon, me dimoun konmsi diverti kontan, pa dan lese fer, mon pa pe al kot i tro lwen pour mwan, kot en bin, si mon balans sa la, ozordi i pas menm bor, demen i pas ankor, i balans ankor, konmsi eski i mank keksoz la? Mon santi i pa manke dan sans an zeneral, ledikasyon i la, li akoz dan lekol zot fer, tou dimoun ki pas anba sistenm lekol, zot fer ledikasyon. Petet nou santi en serten laz, ler ou'n kit lekol e ou en adilt matir, la petet ou sans responsabilite i desann en pti gin. Konnen, ou drwa sivik, ou kapab dir, i desann, i sanze. I pa, i ankor la, li selman i annan lezot divertisman ki tir ou latansyon. Petet nou pe travay ansanm ek lanvironnman pour nou kapab target sa group zenes en pti pe koumsa, lezot adolesan, zenn dimoun. Me selman an menm tan, lalwa osi, nou pou bezwen petet revwar lalwa pour gete ki mannyer nou kapab fer li en pe pli sever. Me selman lafen di zour nou toultan dir, nou pa le annan en sistenm, i pa pou neseserman abouti long term, i pa pou soutenab osi pour annan en lalwa pour tou keksoz, ou konpran? E alor se sa ki about responsabilite sa endividi, i vin ansanm. Nou annan lalwa pour penaliz dimoun, ou ganny fine, si i annan levidans ki sa, oubyen sa i sorti kot ou, oubyen nou ganny filmen, nou war ou. Eski nou bezwen met kamera partou lo pei pour nou kapab fer sa, ou konpran? Eski i en opsyon? Nou bezwen konmans desann dan sa semen. Nou bezwen konmans desann dan sa semen, me selman, eski la prezan ou pou santi ou pe ganny veye toultan, ou konpran? So, i bezwen annan en balans sa bann keksoz. Alafen di zour, it's pran sak dimoun, pran son responsabilite. Bin i lwen, sa keksoz nou al, en legzanp, nou al hike. nou annan nou manze, nou keksoz dan nou sak i lour li. I pa lour pour mont lo montanny, legzanp, oubyen al lo santye. Ler ou'n fini manze, ou'n byen enjoy, selman in leze, ou pa kapab desann avek. Ou konpran? I bann keksoz koumsa ki i pa zoli, ou konpran? Ou landrwa i pour ou, gid ki li pour ou. Egzakteman. Lo kote lanrezistreman, ki'n extend ziska le 14, zisteman. Nou pa konnen ki kantite in arive ziska prezan, me selman ki zot lekspektasyon pour sa enn weekend Clean Up the World? Nou lekspektasyon, nou anvi manm piblik i vin anver nou. Konpran mwan? Vin anver nou, vin kot nou, anmenn zot salte lo landfill. Sa ki nou bi, anmenn ou salte ou menm lo landfill, triye. Madanm Roucou i koz bokou pti gin, me selman i fer bokou sa ki i koze, silvouple, apartir le 16, oubyen ou kapab konmans la, parey mon dir, ozordi, demen, apredemen, get en kou bann salte ki ou annan, salte domestik, salte ver, tou kalite salte, konmans triye. E ler i dir ou Vandredi oubyen Sanmdi, ou kapab asosye, rod en pick-up, si ou annan transpor, tan mye, me asosye ansanm, al direk lo landfill, sinon, Compactor pe fer sa louvraz sa weekend li, non? Non, Compactor pou fer zot travay labitid, sa ki dan bin. Wi. Bann salte, gro debri, sa, nou pou esper, nou pou gete mannyer keksoz pe ale, nou pe monitor li pandan lenspekter lo semen pou monitor travay, mannyer keksoz i ete, anmenmtan siport sa bann group dan lakominote. Petet ki mon ava lans lapel la, mon ava dir dimoun, apard ki zot reponn nou lapel, nou osi ti a kontan ganny relans sa group, sa laspe kominote, bann diferan lakonpannyen, bann diferan lasosyasyon, biznes, vini anrezistre pour zot al netwaye dan en landrwa. Pour zot konnen, sa zour, ou kapab fer li swa Vandredi menm, sinon swa Sanmdi, sinon swa Dimans. Vin anrezistre kot nou, montre ou partisipasyon, e annou relans sa laspe clean up ki ti annan toultan lontan. Lekel ki on board avek zot la pour sa enn clean up? Zot bann partner, zot... Non, non, bokou fwa nou pa pou kapab devwal tou la, akoz i ankor pe anrezistre. OK. Me selman bokou fwa ou ganny bann serten labank, ou ganny laspe PMC, ou ganny group SNYC, lekol osi. SPDF, lapolis, prizon. Prison Services. Ou ganny bann diferan group. Zot vini an gran nonm. Zot pa, aktivman, zot partisipe. Wi. E tousala i fer lo en baz volonter? Wi, sertennman wi. Akoz sa i son bi deryer Clean Up the World, kot ti konmanse an Ostrali. E i osi enportan pour konpran, si i annan dimoun i pa pe ganny sans pour vin anmenn son salte la, nou touzour annan enn ki pou fer Desanm, en semenn, sa weekend avan Nwel, i kapab prepare pour sa letan osi laba. Selman nou ti a kontan sa weekend ki la zot aktiv. Zot aktiv sa weekend. Annan 3 zour devan zot, annan Vandredi, si ou pa'n kapab, Sanmdi, si ou pa kapab menm, Dimans, bann lazournen, si ou pa kapab, nou kapab konpran ki Vandredi ou travay, me selman Sanmdi si ou kot lakour, Dimans si ou kot lakour, just gather everything, rasanble tou bann salte ansanm e anmenn lo landfill. Nou pran de teks ki dir, bonzour, si i annan salte ki pa ganny zete, pe fer lera, eski i annan okenn lotorite pour sa? Mon pa pe tro konpran. Si i annan salte ki pa ganny zete, me selman pa ganny anmase, mon krwar, ki i pe esey dir, eski i annan okenn lotorite koumsa? I pa vreman annan salte ki pa ganny anmase, non? Salte, si i bor bin site, i ganny anmase. Wi. Selman petet mon ava dir sa dimoun, kontakte nou hotline, 282 2600. 600. E i ava donn nou plis detay, nou a kapab vin vizit sa landrwa pour gete. E zisteman, si i en landrwa ki an deor nou bin site, e sa i bann landrwa ki nou apel bann hotspot, e la nou ava met li lo, nou ava travay avek DA pour nou kapab gete ki nou kapab fer pandan sa weekend. Mon pou pran ankor en teks ki dir, bonzour Carole ek ou de envite. Bonzour osi. Bonzour. I dir, nou Seselwa, nou tro abitye depan lo gouvernman pour vin fer keksoz pour nou. Sa mantalite fodre ki nou arete. La nou vwar ki pick-up i ser, etsetera. Me ler nou bezwen sa keksoz, nou pa bezwen al laboutik pour aste. Sa bann letan la, pick-up pa ser. Annou et realis, arete sa mantalite depan lo nou prosen pour vin fer keksoz pour nou. I pa en kestyon, me plito i pe pas son en konsern ki i vre, ki i pe dir, nou pe aste nou menm, se pa kwa nou pey en pick-up. Wi. Vre. La pour menm salte osi, konmsi i annan, i pe fer sa balans li, sa dimoun ki'n teks. Mersi pour ou teks la bomaten. E apre, lot ki dir, bonjour, bonjour à tous. Lalwa i nwar ek blan lo la, sak endividi i fer son devwar, Sesel. Si sak endividi i fer son devwar, Sesel pou prop. Mon dakor avek ou? Wi. Ou dakor avek mwan? Mon dakor, wi. Mon dakor sa ki'n dir, wi. I fer son devwar. Mersi bokou, sa de dernyen teks ki'n lir la. Bann laspe pozitiv lo la. Wi. Annan dimoun ki konsyan, en. Apre nou pe koz lo nou, lanvironnman nou, en. konmsi et realis parey sa teks in vini, annou et konsernen. E la, letan i annan kanpanny Lemon ankor vin pli konsernen, ou tir en pti pe plis ki i annan, e ou donn en pti pe plis zefor, tir en pti pe plis kouraz. Kanpanny netwayaz Lemon sa wikenn. Dernyen parol, mon les avek zot. Mon les mon manager konmans avan, apre mon ava. OK, dernyen parol la. Nou ankouraz dimoun, parey mon dir, vini, vin partisipe. Desann an gran nonm. Wi, desann an gran nonm, partisipe. Epi sa bann ler nou dir salte triye la, nou pe triye pour nou konnen lakantite salte ki nou'n anmase. Ki nou'n anmase. Ou konpran sa, nou pe dir triye pour nou konnen sa lakantite sa enn, konbyen nou'n anmase, konbyen kilo nou'n, tonaz bulky, green nou'n anmase during sa event. Sa nou pe dir zot triye. Akoz nou osi nou anvi met nou data an ord. Nou statistik. Wi, nou statistik, nou data an ord pour nou konnen. Se pa 2022 nou'n anmas tan. Prezan nou kapab ankor pale avek bann lannen avan, avek bann lannen ki pe vini. Si salte i redwir, or si salte i kontinyelman ogmante. Wi. Mwan, lo mon kote, mon krwar mon'n koz ase. Mon pe zis welcome bann sa, e nou osi nou pe ekspekte high, nou annan ekspektasyon ase o pour turnout bann dimoun, e nou retourn parey clean up ti ete avan, laspe kominoter, as well as nou anmenn nou salte kot landfill. Landfill pou ouver 8 er ziska 4 er lo tou le trwa zil, Mahé, Praslin, La Digue, Vandredi, Sanmdi, Dimans. So, profit sa bann letan, menm pandan dezennen osi, nou pou annan sa servis ki la, en pti pe, i pou la li, wi, pandan lunch, pour nou pou reste ouver. Nou osi pe lans lapel pour bann dimoun, pour zot kapab, ou konnen, ler nou koz mobiliz en gran group dimoun, donn zot sa sipor, gete atraver DA pour bann pick-up, donn sa sipor, ek sa soutyen, nou osi realize ki, be, i vin ek en kou. Alor, nou welcome bann donasyon ek sponsor sorti lo diferan, dan lakominote, diferan keksoz ou kapab sponsor. It could be in cash, it could be in kind, lo depan ou servis, par egzanp, ki ou donnen, e nou'n deza resevwar en pe donasyon, e pour sa, mon dir mersi bokou. Pou annan en remersiman pli detaye pli tar apre levennman. Me selman nou touzour pe welcome bann donasyon. E pour sa, zot annan zis pour pran kontak avek nou lofis, Mahé, Praslin, La Digue, nou bann zofisye. Sinon, atraver nou hotline, 2822 600, zot a ganny gide lo la. Mersi bokou. E mon a dir zot bon, let's come join in the fun. Bon triyaz apartir ozordi ziska weekend, Seychelles Gears Up ziska sa weekend pour zot kapab ed Sesel e osi pour tir en pe salte kot ou, ou pe fer en bon netwayaz. Mon a fini ek sa teks ki dir, en pti konsern osi pour met devan. Ler ki nou vwar en dimoun pe zet salte ki pa dan landrwa apropriye, annou call lanvironnman, annou call bann la ki la osi, bann zofisye i a vini, vin gete, pa dir zot pe vini, apre zot pa pou turn up. Well, nou remersye, nou ganny sa korperasyon. Dimoun i call nou e nou remersye dimoun pour sa. Kontinyen call, i byen, sa laspe ki la. E nou reponn sa lapel. Mersi bokou. Se sa ki nou apel illegal dumping, dan landrwa pa apropriye. Kot vini laba selman, ou zet ou zafer laba, i apel illegal dumping, savedir bann la i annan tou drwa pour call. Wi, i kapab call nou oubyen call lanvironnman, departman lanvironnman, le de. Menm zafer, wi. Msye Mangroo, Madanm Roucou, mon byen kontan. Nou'n ganny sans abord en pti gin lo la, ki mannyer keksoz pou ganny fer sa lannen, e ki mannyer keksoz pou ganny fer, e ankor still vin lo landfill otan ki posib. Ou ariv lo landfill, i pli bon pour ou, i pli bon pour bann la, me si ou pa kapab, parey mon dir, nou vwazen dan kominote asosye, de trwa nou ansanm, rod en pickup, nou tou nou met nou salte ansanm. Sinon, napa okenn lot swa, zis met obor ou bin site, me selman fer sir i pandan sa 3 zour. Pa esper Mardi, Merkredi prosen pour ou met sa bann zafer, akoz kanpanny netwayaz lemonn i Vandredi, Sanmdi, Dimans.